Katinggal Sang Darma Wangsa. Inggih, né mangkin wantah ja Ida Sang Panca Pandawa sampun sami punika ngemasin padem. Kantun linggih Ida Sang Yudistira. Ngrega kantun mauri. Wantah ja anggan Ida Sang Yudistira sané kantun maurip nglanturang pamargi. Ya. Nanging wénten né ngiringang. Sakémaon ri sajeroning Ida Sang Prabu Yudistira nglanturang pamargi, wénten sané ngiringang Ida. Baburon marupa cicing. Yén kabaosang sané ngiringang linggih Ida Sang Prabu Darma Wangsa, wantah punika marupa buron mapadéwékan asu. Satya bakti ring laksana. Manutin ri sajeroning pratingkahipun asu, wantah ja satya bakti katekaning Ida Sang Yudistira. Tumut ring Sang Panjang Uri. Maka parindikan asu ané mawarna selem punika wantah ja satinut salantangin pamargi, salantangin urip Ida Sang Darma Wangsa. Saget wénten sané rawuh. Disasampun raris manggeh irika ring puncak Gunung Mahaméru, saget wénten ngamaranin linggih Ida Sang Yudistira. Tedun ring Ibu Pertiwi. Dina kalaning punika, wénten sané ngamaranin Ida saha tumedun napak Ibu Pertiwi. Ya. Nora lian Sang Hyang Indra. Boya Irika wénten tios sané ngamaranin Ida Sang Yudistira wantah linggih Ida Betara Indra. Raris Ida ngamaranin. Dikalaning punika ngraris Ida Betara Indra nganampekin Ida Sang Darmawangsa. Linggih Ida Sang Darmawangsa. Ri sajeroning mukan Ida Sang Darmawangsa lajur, irika raris katampekin kamaranin antuk Ida Betara Indra. Tur ngandika arum maning. Ngraris dikalaning punika ngandika raris Ida Betara Indra nyunyur manis. Duh cening Darmawangsa. Manut kadi daging pangandikan Ida Sang Betara Indra. Duh cening, cening Sang Darma Sunu. Aduh cening manyung kani. Nah, ada nyén lantas ané madan kapiambeng dikalaning I Déwa nglantangin pamarga. Duh pesan nyén cening nyebetang nyungkanang makejang. Sédan semeton I Déwa. Ceneknyané sing ja da lén nyén ta cening. Maka sédan para arin I Déwa catur Pandawa. Mupaning buah pakardi. Sing ja da lén tuah makejang semeton I Déwané. Mubunin ané madan karma palan ipuné. Ento pituduh manusa. Yéning ngraosang bapa nyén cening, cening Darma Sunu. Tumula pituduhing karman manusa nyerwadi. Tuang dadi aling kaliding. Nah, buina ané madan karmané sing ja dadi alih. Tur maning sing ja dadi kelidin. Nah.